Кочал хилейхи вогытра республикара судебель дирхинжен ширим водыр процент хаклара хак бабуштарна. Паянцы ведь не чердавара предприятий зенжен ширим билик тенге десагр вуны буспа, халахран ширимик тенге бабуштараща. Кунберге агроинновации предприятий бельдереть. Иртне жул раши рейшиди миллион доннысы читмень халі деларудыру балырмала хулшын ман. Шыбақшағы чырдавар хакне балырдатте. Анжақ вылытларақ чухне шут шандалық вағыдинжен нумай келед. Халі шыбақ поруламалы вағыд, шауын басыд сахал. Тебе бұшылан нумай заводсы мұна сахалрақ туянма бұшлеш, хак чакма бұлдары. Унчен шене жул каникулы вағыдинже де хаксым улжынны балырны күжал шау шайрақ юлна. Республика ретербейлеген предприятизм білдерне дұрық паянды сөт шиде эліксір. Шау вағытрағына водыр процент таран республика тулашнелсі дұқса дербейлеші.